Nawr te, fi'n falch cael ymuno a Richard Miller wrth iddo fe ddechrau beirniadu Pencampwriaeth yr adran by, prif Pencampwriaeth. Ac mae yna 3 o'i flanau, wrth gwrs, Pencampwraig yr adran, Pencampwr yr adran, ac is Pencampwr yr ceffylau gwrw. A dyma fe, Walsec y Colorado. Is Pencampwr o dde. I Lynn Wilson efe, yn Cynog, dwi'n meddwl. Yn dwylo Colin, wrth gwrs. A dyma'r ffefryn mawr, cael y Red Heartbeat, yn dwylo Liesl Mead i perchynog Sandy Anderson, ac wrth gwrs, y gorau o'r merched ar y dde fyna i Ben Sbor a Earth Iarys. Ar diwedd, 2 ddiwrnod o ferniadu, pwyso, mesur, crafu pen, Mae i weld bod yn ddyrnodau caled i Colin Tibby hefyd, i gweld yn sefyll yn y pellter. Earth Iarys. Ond Ben Sbor, Earth Iarys, sef Pencampwriaeth Merlod y Sioe adran by. Felly mae'r 3 yma'n cysadlu am gwpan coed coch. Tipyn o oedran yn yr tlws na, ond e? Coed coch, wrth gwrs, i bobl sydd ddim yn dilyn yn adran by, un o'r mwyaf enwog yn yr brydfeidd yr adran by. A gallet ti weid, Owen, yr brydfa fe falle ddechreuodd yr adran by mewn ffordd yn allforio. Brydfa sydd wedi cael argraff mawr ar y bryd dros y blynydde. Felly Walsec yr Colorado yn y pen draw, sef Cil Pencampwr Gyrwaidd y Sioe. Cael y Red Heartbeat, sef Pencampwr Gyrwaidd. A'r ceffyl ifanc gorau. Yn hollol. A wedyn Ben Sbor, Earth Iarys, sef y gaseg wag iddo Ben Sbor. Tipyn o gamp i Iarys tu flaen i ni. Gorau o'r cysig. I ddod mlaen i gystadlu yn yr prif Pencampwriaeth hyn. Dyma bach o densiwn nawr. Mae Richard yn licio chwarae games, ond mae'r hat wedi dod off, ond le mae'n mynd i fynd. Ac wrth gwrs, y ffefryn mawr sydd yn ei gael y wobr hyn at lws coed coch, a hynny yw cael y Red Heartbeat wedi cael ei magu yn Denmark, fi'n credu. Mia Anderson, fi'n siŵr bydd hi'n edrych. A dyma ni Pencampwriaeth yr adran by. Dyma'r beirniad Richard Miller yn rhoi'r cerdyn holl bwysig i Liesl Mead a'r ceffyl bach glas sy'n dod rownd y cornel i gasglu cael y Red Heartbeat. A'r Cil Pencampwr yn mynd i'r Pencampwraeth Merlod, Earth Iarys, Ben Sbor, caseg gwag. A'r Tar Rhoson o Donis ar fam Earth Pansy. Cael y Red Heartbeat wedi bod yn y nifel sydd ddim wedi cael ei ddangos gormod trwy'r flwyddyn. Ond wedi bod yn Pencampwr yn Sioe Glanysg ar y maes hyn, fel o ti'n egluro yn gynharach, Owen. Ac fi'n siŵr bydd y perchynog Sandy Anderson o Brydfa Thistledown sydd wedi byrnu fe o Dramor. Rhoi i Liesl sydd yn ei arwen ar hyn o bryd ac dod i'r brig y gorau o'r adran by y flwyddyn hyn. Mae rhaid gweud, mae'r is Pencampwr, yr Earth Iarys, yn gaseg ifanc sydd yn dala sylw heddi. Mae rhaid gweud a tipyn bach o batrwn yn dos rhyngddo hi a'r Pencampwr. Wyt ti'n cytuno, Owen? Maen nhw'n edrych yn debyg yn dyn nhw. Maen nhw. Posib bod y llinach yn debyg hefyd. Ond y ddau yma yn edrych yn dda iawn ar bwys ei gilydd. Ac yn sicr y teithio mi oedd Richard Miller yn chwilo am heddi. Oedd wir. Heartbeat wrth gwrs wrth y march Rhoson amlyn ac allan o Earth Sophia. Fi'n siŵr bydd Sandy Anderson yn bles fe brynodd hwn wrth llun, wy'n deall, ac wrth i Liesl i ffonio fe i weid, dwi wedi gweld ceffyl bach da ar lun ar y we.
Cael yr red heartbeat yn batrwn. Wedyn ni, bydd yn plesio Richard yn bir. Mae y batrwn o geffil fe weledi yn y ceie yn y brydfa Heniarth yn diwe. Dyma bach o'r sgop na. Allon gyfarchiadau mawr ar ôl 2 ddwrnod o ferniadu. Mae'r beirniad ar adran by Richard Miller, brydfa Heniarth, wedi dewis y ceffyl glas hyn. Cael y red heartbeat i'r perchynog Sandy Anderson mewn dwylo profiadol Liesl Martin, yr rhedeg y ceffyl allan o'r cylch.